Bonjour tout le monde, aujourd'hui j'ai reçu un colis, on va découvrir ensemble ce que c'est. Alors, je l'ai déjà vu un peu, je sais ce qu'il y a, mais en découvrant. Hop. Alors, c'est mon deuxième colis de la biscuiterie de la Mère Poularde. Et là, avec un magnifique tablier. Hop, et là, hop, on le voit bien. Hop. Avec un coffret de cookies pomme caramel, un autre coffret de grandes galettes, un troisième de palais, un sachet de madeleine, du super nougat, des pots de confiture. Alors là on a, je sais pas si on voit bien la caméra, rhubarbe fraise, confiture de fraises, confiture de cerises et griottes, c'est bon ça, du coulis de caramel, du velouté de chocolat en poudre, ça aussi c'est super bon. Et caramel tendre ou beurre salé, ça c'est bon, surtout pour les dents. Ah, ça aussi j'adore. Les super mugs, ils sont terribles. C'est des mugs que je prends tous les matins maintenant. Après, il y a encore autre chose pour les dents. Des berlingots bretons avec un super bocal. Hop. Ça peut vous donner envie. Hop. Hop. Après, encore du caramel beurre salé dans une magnifique boîte. Et nous avons des petites boîtes de cookies chocolat, des pâles au citron. Ceux-là ils sont super bons, je les adore les pâles au citron aussi. Hop. Et après des sablés. Voilà tout ce que j'ai reçu. Donc je remercie encore la Mère Poularde, la biscuiterie, pour ce deuxième colis, c'est super. Merci.